अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, elhamdülillah bugün bir kere daha başka bir Almanya'nın başka bir calsasını yapmak üzereyiz. Allah-u Teala bizlere bu günü başka bir calsayı yapmamızı nasip eyledi. Bu calsa Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in da belirttiği gibi biz bu calsaları Allah-u Teala'yı tanımamız için ve böylece Allah-u Teala ile özel bir ilişki kurmamız için yapmaktayız. Bu yılda 3 gün bu günler Allah-u Teala'nın zikriyle geçmelidir. Ve entelektüel ve dini ve manevi atmosfer burada geçmekte ve böylece burada bilgilerimizi artırmalı ve kendimizi tebliğ açısından da analize etmeliyiz ve dinlediğimiz bütün bu konuşmaları dinledikten sonra şartlara gözlerimizin önüne getirmeliyiz ve bizim zayıflıklarımıza, kendi zayıflıklarımıza bakmalıyız. Allah-u Teala'nın ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği talimatlara göre biz kendimizi kontrol altına almakta mıyız? Buna bakmalıyız. Manevi olan Calsa Salana da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadelerini ve konuşmaları dinleyerek maneviyatta ilerleyenler arasında katılmalıyız. Huzur bazen küçük şeylerde küçük olan şeylerde bile bizim eğitim ve ilerlememize neden olur bu küçük şeyler. Bu atmosferin diğer iyi bir tarafı da onlar bize yardım etmektedirler. Hiç şüphesiz bazı talihsiz insanlar da vardır tabii ki, hiç şüphesiz. Onlar bundan istifade etmezler. Bu calsanın manevi atmosferinden istifade etmezler. Onlar sadece dünyevi amaçları için buraya gelirler bu calsalara. Bu insanlar ister onlar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden biat ettiklerini iddia ederler. Fakat esas itibariyle bu insanlar bu talimatlardan uzaklaşan insanlardır.
İşte bu nedenle diyor huzur, dua vasıtasıyla ve istiğfar vasıtasıyla bu günlerinizi geçiriniz ve benim verdiğim örnekler bazı belki birkaç kişinin örneğidir ama insanların çoğunun duası da yine günün şartlarını, gecelerini, zayıf olan insanların gündüzlerini ve gecelerini değiştirir ve bu günleri sizin durumunuz değiştikçe komşularınızın durumu da değişir. Onun için bu günleri hep dua ile geçiriniz. Şeytan daima insanları doğru yoldan ayırmaya çalışır. Allah-u Teala bizleri şeytanın şerrinden korusun. Bütün jalsaya katılanlar ve bütün çalışanlar, jalsa çalışanları ve onlara farklı farklı bölümlerde görev verilen kişiler salavat vasıtasıyla, istiğfar vasıtasıyla, tövbe vasıtasıyla Allah-u Teala'dan Allah-u Teala'dan şeytanın şerrinden ve onun felaketinden korunması için dua etmelidirler. Bu yıl Almanya cemaati kendi jalsasını yapmaktadır ve Mannheim'da genel olarak konuşursak iyi bir cemaatin iyi bir ismi vardı orada. Son 20-25 yıldan beri ne kadar dönemse artık bilmiyorum diyoruz. Bu jalsayı Mannheim'de yaparlardı. Oranın bölgesinde oturanlar ve idarecilerin çok iyi etkisi vardı ve cemaat elinden geldiği kadar insanlarla iyi ilişkiler ve onların idarecileriyle iyi ilişkiler kurdu. Bu iyi örnekler İslam ve Ahmediyet'in iyi örneği onlara İslamiyet ve Ahmediyet'in mesajını iletme nedeni olmalıdır. Örneğin otellerde ilk kez Asyalı misafirleri geniş sayıda karşılamaktadırlar. Bugünlerde İslam'ın yanlış olarak tanıtımı vardır. Bazı çevreler yanlış tanıtmışlardır İslamiyet'i. Bu otellerin sahipleri de belli şekilde çekingenlik göstermektedirler. Polis onlara kesin olarak söyledi ki bizim araştırmalarımıza göre bu barışçı bir cemaattir. Onun için hiçbir şekilde üzülmeyin dedi polis onlara. Otel sahiplerine işte bugünlerde sadece jalsa bölümünde değil, o atmosfer, jalsanın atmosferinde değil, dışarıda dahi nerede Ahmediler yaşıyorlarsa veya orada bir şehirden öbür tarafa gidiyorlarsa bütün her yerde nerede olurlarsa olsunlar genel olarak her yerde kendi iyi örneğinizi bırakınız ve böylece bu davranışlar Ahmediyet'in tebliğine neden olsun. Sizin örneğiniz öyle olmalıdır ki bu kesin olarak sizlerin sorumluluklarınızı yerine getirdiğinizi ve hangi sözleri vermişseniz biat ile bunları yerine getirdiğinizi görmelidirler. Eğer bir yanlış bir şey görüyorsanız ona tepki göstermeyiniz. Geçenlerde bazen insanlar görünüşte Ahmedidirler ama jalsa günlerinde bazen onlar dünyevi amaçları için gelirler veya onlarda hala eski düşmanlık veya kalplerinde eski düşmanlık vardır ve onlar yanlış şeyler yaparlar başka insanlara karşı. İdareciler her neyse diyor huzur. İdareciler bu gibi insanlara bir sert davranışta bulunmayacaklar ama bir grup olmaları dolayısıyla diğer grup da sabır göstersin ve sabat göstersin. Bugünler burada Allah-u Teala'nın rızası için geçirmeye geldiler bugünlerini. Onun için her türlü konuyu Allah-u Teala'ya bırakınız ve Allah-u Teala'nın rahmetiyle, nimetiyle bizler bu cemaate, vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in cemaatine girdik ve bu Allah-u Teala'nın nimetine şükretmeliyiz ve her Ahmedi'nin görevidir.
Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu cemaate katılmakla कि इस जमात में शमूलियत ve और अपने अंदर पाक dini değişiklikler meydana getirerek Allah-u Teala sizleri hazırlamaktadır. Bu milletleri kurmak için hazırlamaktadır. Bu nedenle पुराने अहमदियों को भी bunu एक फिक्र के साथ çok düşünmelidirler. भी अल्लाह ताला के फजल से Bu calsada da birçok Ahmediler यहाँ शामिल होने वाले farklı farklı ülkelerden buraya gelmişlerdir. Kendi davranışlarında olsun, konuşmalarında olsun, एक इखलास और वफा टपकरा होता है। bağlılıkların onların görünmektedir. Bütün Ahmediler, उनको एक फिक्र अपने eski Ahmediler bu yeni gelenlere iyi örnek olmalıdırlar ki yeni milletler geldiğinde फिर नई onlara iyi örnek olmalıdırlar. Gerçek Müslüman olarak ईमान बनकर onlar Allah Teala'nın lütfuna nail olurlar ve eski Ahmediler, eski Ahmedi aileler dünyevi işlere dalarak kendi bencil davranışlarından dolayı kayıba uğrarlar. इस्लाम के साथ वापस Böyle olunca bu düşünceyle ve dua ile günlerinizi siz dua ile geçiriniz. ये दिन गुजारें। Dikkatlerinizi bu önemli noktalara çektikten sonra şimdi diyor huzur, बाद सहाबा मसीह vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinden alıntılar yapacağım ve आपके सामने रखना चाहता हूँ। bu sahabelerin सहाबा की रिवायत से yazılarından bahsedeceğim. Burada farklı farklı konular vardır diyor huzur मज़ामीन भी ve sevgi, saygı ile vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgileri ve onun Resul-i Ekrem, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyelerine anlamışlardır sahabeleri ve bu tavsiyeleri başkalarına iletmişlerdir. Sahabelerin vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın iyi muamelesine karşı davranışları neydi? Bütün bunlar esas itibariyle kendi hayatlarında büyük bir değişiklik meydana getirmişlerdi ve bunlar kendi manevi eğitimlerinin bir nedeniydi ve onlara vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgileri daha da gelişmiş ve güçlenmişti. Bazı olaylar onun misafirperverliğiyle ilgilidir. जैसा कि मैंने कहा Bu insanlar, görevde olan insanlar, çalışanlar da bunları gözlerinin önünde bulundursunlar. को अपने सामने रखना चाहिए। Belli örnekler vardır. Sabrın örneği. बातों बातों में ही बाज़ इल्मी Tabii bunun yanında tavsiye sözleri de vardır. Entelektüel konular da vardır. İşte bütün bunları dikkatle dinleyiniz. Bunlardan bir tanesi Hazreti Han sahip şöyle diyor. खान साहब ज़ियाउल हक साहब Üçümüz, üç Ahmedi, कि हम तीन अहमदी kendisi Ziyahul Hak sahip यानी ये खाकसार ve वो kuzeni Seyyid Keramettin Bey अलादत भाई ve onun kayınbiraderi Zeyd उनके बहनोई Sangura'dan नियाज हुसैन साहब Sangura'dan yola geçerek Kalküta'dan geçtiler ve Kadiyan'a geldiler. होते हुए कहते हैं हम कादियान Belki bu गालबन अक्टूबर 1900 1900 yılındaydı. करीबन 10-11 बजे Gündüz Kadiyan'a vardılar. Ve ikindi namazı नमाज ज़ोहर esnasında Holi Muhammed Asım sahib rahmetli onun vasıtasıyla bizler vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'le karşılaştık camide ve aynı gün akşam namazından sonra Mescid Mübarek'te üçümüz diğer insanlarla beraber biada katıldık. Biada katıldık ve मुलाकात के वक्त benim ismimden bahsederek vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Ziyaul Hak dedi. तो मैंने अपना नाम Hak. ज़ियाउल हक Kaf ile söylüyorum sözü. Bazı insanlar bunu söyler. अंदाज में अदा किया। Buna stres, vurgu vururlar. Kaf kelimesine. Kaf. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem biraz bunu yumuşakça kullandı. Ben ilk kez उस दिन böyle bir sözü dinliyordum ve पंजाब में आम बोल Pencap'ta insanlar काफ को kafı kaf olarak söylerler. Her neyse diyor huzur. Mevlevi Muhammed Hasan sahip vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem cemaatin kitapları bunlara verilsin de bunlar okusunlar dedi. Ve Fetehi İslam, Tevzi-i Maram adlı kitaplar verilsin onlara. Ezail Avham, ben bunları okumuştum. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem çok mutlu oldu ve ondan sonra
Biz bunları langırhanede misafir edelim ve onlara pilav pişirilsin. Ve Kadiyan'da hemen hemen 7 gün kaldık ve her gün akşam namazından sonra onun ayaklarına masaj yapanlar arasındaydık biz de. Çünkü birçok hudam vardı. Orada bazen onun ayaklarına dokunmak çok zordu. Onun ayakları çok güçlüydü ve her gün sabah ve akşam kahvaltıdan sonra Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem onun sabah yürüyüşüne katılırdık ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem çok hızlı yürürdü ve bazen insanlar onun arkasından koşarlardı. Ve bir Arap, belki Molvi Abu Sahib, onun vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e sordu. Mahalle camimizde nasıl namazı kılalım diye sordu. Ahmediler bizim oraya namaz kılmamıza izin verecekler mi orada diye sordu. Bizim mahallemizde bizi kim durdurabilir ki? Eğer orada bir sınırlama yoksa orada ayrıca namaz kılın dedi. Aksi halde bunu yapmayınız. Biz bunu bilmiyorduk. Başlangıçta bu kadar muhaliflik olduğunu ve camide namaz kılamayacağımızı bilmiyorduk. Hatta oraya izin bile verilemeyeceğini bilmiyorduk ve onlar bizi tamamen toplumumuzdan kesip attılar. Bize kafir diye bağırıyorlardı. Bunu ve insanlara yanlışa yönlendiriyorlar diyorlardı. İlk günlerde biat edenler bunun ne kadar muhaliflik olduğunu bilmiyorlardı ve o muhaliflik hala devam ediyordu o günlerde. Fakat Allah Teala onlara cami yapmaya nasip etti. Allah Teala'nın lütfuyla her yerde şimdi cami yapılmaktadır. Almanya'da Allah Teala'nın lütfuyla bu yıl diyor huzur 6 cami, ilk 4 cami, 2 küçük camide camiye döndürüldü ve burada Almanya'da biz bunu da yaptık diyor huzur. Ve ondan sonra yine Mia Nizamettin sahip, tekrar huzur aynı konuya dönüyor. Mia Nizamettin sahip Siyalkot'tan şöyle diyor. Bir keresinde Calsadan ayrıldıktan sonra Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'a gelerek izin istedim ve ondan sonra huzur içeriye gitmek istedi. Başka bir kişi Multan'da benimle beraber bir kişi daha vardı ve izin aldıktan sonra Multani dilinde, Pencabi stilinde dedi ki Hazret lütfen bize bir vazife verin bize. Bir vazife verin. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti ve Durudu Şerif yani salavat getirin dedi. Öylesine salavat getirin ki bunu devamlı tekrar edin. Bu çok önemlidir o günlerde. Bu vazifedir işte dedi. Ve bunu Durudu Şerif'i yani salavatı o kadar yoğun okuyunuz ki dedi. Ondan sonra ilkbaharda bahçeye giderdi ve hizmetçisine meyve getirin ağaçtan derdi sepet içerisinde. Bütün meyveler oradaydı ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem onları alırdı ve başka sahabeler de oradaydı. Belki 15-20 sahabe oradaydı. Bazen öyle ki çok bir göl gibi bir yerde, platform gibi bir düz bir yer vardı ve orada daha önceden bir dükkan vardı orada. Molvi Burhanettin sahip o su dolu bir kabını sırtında taşırdı ve o bunu taşır ve öylesine güzel bir stilde taşırdı ki insanlara içecek su dağıtırdı o. Ve ondan sonra ben zıplayarak niçin zıplıyorsun dedi birisi bana. Lütfen dedi bize söyleyin niçin zıplıyorsunuz? Ben vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetçisiyim. Ben o kadar mutluyum ki çünkü ben Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetçisiyim. Onun için zıplıyorum.
Hazreti Mia Gujarati sahip bir keresinde बयान करते हैं कि एक दफा मैंने şikayette bulundum ve कर्जदार होने की शिकायत borç bana, benim borcum var dedi ve vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem शरीफ पढ़ा करो salavat getir dedi ve सारे अपने मसाइल o günlerde mali problemleri, zorlukları olanlar diyor huzur. उनको Onlar Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in vazife söylediği gibi पांच नमाजें पढ़ा करो selavat getirin demişti. Onun için bu selavatı devamlı söyleyiniz ve Allah Teala'dan af dileyiniz. Bu benim vazifemdir ve Allah Teala bana öylesine nimet verdi ki artık hiçbir borcum kalmadı üzerimde. Ve Kadiyan'a geldiğimde küçük bir cami, Mescid-i Mübarek'den bahsediyor ve insanlar sıralar halinde otururlardı ve ben o pencerenin önünde oturdum. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem oradan gelirdi, o taraftan. Böylece Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem o taraftan gelirdi. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem geldiğinde hemen ayağa kalkardım ben ve onun sol tarafında otururdum ve o zaman da camiye yakın olan komşular ve bazı Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in misafirleri 5'ten daha fazla değildi ve onlar kendi eliyle bütün insanları beslerlerdi, elleriyle yedirirlerdi. Bütün bunlar benim gözlerimin önünde. Şimdi yine taunla ilgili olarak bir toplantı vardı ve bu bir ağaç vardı ve ağacın altında toplantı yapıyorduk ve benim tahminlerime göre insanlar, bu 300 veya 400 kişi katılmıştı o toplantıya. Allah-u Teala daha bilir diyor söyleyen kişi. Ondan sonra cemaat büyümeye başladı ve şimdi zaman Calsa Aralık ayında yapılmaya başlandığında çok büyük sayıda insanlar gelmeye başladı ve akşamleyin huzur talimat vererek Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem talimat vererek o camiye yakın olan yolda insanlar bir bölgeden sıra sıra gelir ve onlar beslenirdi. Gurcanvala yapıldığında kapı kapanırdı ve çok aç olmama rağmen izin verilmemişti ve o gece aç uyumuştum. Aynı gece Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bir vahiy aldı. Bu Arapça vahiy, vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem vahiy aldı. Ey Allah Teala'nın Resulü, ya eyyühün nebiyyü hattamel cayu ve muhtar, aç olan insanlar ve ihtiyacı olanları sen besle diyordu. Sabahleyin Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem sordu, yemek nasıl ayarlandı dedi ve bölge bölge onları çağırarak onlara yedirdi yemek ve tam önümde Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem kapıyı açın dedi, kim gelirse onlara yedirin. Hikmet Samat sahip, o da şöyle diyor, yine belirtildiği gibi Abdülgani sahibin oğlu tarafından bahsediliyor, bildiriliyor. 1907'de asır namazından sonra, ikindi namazından sonra Langarhane'ye yani mutfağa gittim ve orada duruyordum. Kapı açıldı ve insanlar içeriye girdi. Genç bir delikanlı vardı orada. Huzur yine bahsediyor. İçeriye gitmek istiyordu fakat insanlar kapıda duruyordu ve kapı açıldığında insanlar içeriye girmek istiyorlardı. Bir genç kişi insanları itti ve kapıyı kapattı. Bu çok üzücü bir şeydi. Geriye gitti tekrar. Bir müddet sonra tekrar gitti ve sabahleyin geldiğimde huzur sabahleyin gelmiş ve Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem, geniş sayıda insanlar da vardı o zaman. Huzur, dün bir olay mı oldu dedi veya bir karışıklık mı oldu, ben bilmiyorum.
मुझे सही अल्फाज याद नहीं Ve ben इसलिए अव्वल ने öğrendim कि मुझको मालूम हुआ organizasyonların yanlışlığı dolayısıyla içeriye girmek isteyen kişileri bir genç adam itti ve kapıyı kapattı dedi. अजीज लोग थे Ve işte bu insanlara yemek gönderildi. खाना भेजा गया बाज ने खा लिया O zaman Mesih Aleyhisselatü Vesselam इस पर हजरत साहब ने फरमाया kim sorumlu ise गलती से ये हरकत हुई है onlar özür dilesinler ve bundan utansınlar yaptıklarından dolayı. बड़े खुशकिस्मत हैं Ne talihli insanlardı ve bu insanların ağlaması gökte duyulmuştu ve geçen akşam Allah Teala bizimle konuştu. Ya eyyen nebiyyü hatem el cayy muta. Ey Allah'ın Resulü, bu insanlar aç olan insanlar ve huzursuz olan insanları besle diyordu. हजरत साहब ने Huzur ये भी फरमाया bu ये अल्फाज takmil sözleridir. Ben bu ne demektir diye anlayamadım. के मानी नहीं समझ Ama समझा था yani अल्लाह ताला का bu alelade bir şey değildi. Allah Teala bu kelimeleri ya enneyyün nebiyyü ey Allah Teala'nın Resulü. Bu öyle bir şeydi ki yerine getirilmesi gerekirdi ve çok anlamlıydı. Şimdi ben anladım ki zaman gelecektir ये थी कि ve insanlar आएगा जब लोग हजरत साहब का दर्जा vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın makamını azaltmaya veya alçaltmaya başlayacaktı. Fakat Allah Teala'nın gözünde o tamamen peygamberdi. Calsa zamanında उस मकान में था langırhane kullanılmakta idi ve bu और हजरत Mirza Beşir Ahmet'in evine çok yakındı bu yemekhane. Ben yine एक दफा मैं bu konuda hutbe verdim. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam peygamberdir. Eğer herhangi bir kişinin yanlış anlaması varsa veya bazı insanların गलतफहमी है या zayıflığı varsa bu konuda गैरों के सामने veya şüpheleri varsa bunu kesin olarak bilmelidirler ve Allah Teala ona Nebi olarak hitap etmişti ve ya eyyehün Nebi demişti. आप नबी हैं Tabii ki गैर o yeni şeriat getirmeyen bir peygamberdi. O tali bir peygamberdi ve o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i takip eden bir peygamberdi ve ona aşık olan bir peygamberdi. Tali peygamberdi. Ve şöyle yazıyor, लिखते हैं ben hatırlıyorum bazı insanlar bazı insanları ittiler ve onlar ağlamaya başlamışlardı o itilen insanlar. Ve öylesine ağladılar ki onlar, ey Allah'ım biz buraya हम यहाँ खाना खाने तो नहीं yemek, बल्कि तेरे हुक्म की तामील में biz vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın talimatıyla geldik biz buraya. Onun için कारकुनान को हमेशा işçilerin yani burada çalışanların daima iyi davranışları olmalıdır diyor huzur. चौधरी अब्दुल अजीज Çavdiri Aziz sahip अहमदी पेंशनर Kezaya Noşara ककेदइयां नौशहरा şöyle diyor, 1907 yılında son calsaydı vaad edilen Mesih Aleyhisselam hayatında olan son calsaydı, ona katıldım. 9 9'da vaad edilen Mesih Aleyhisselam merdivenlere geldi ve o जो मस्जिद मुबारक से छती orada Mescid-i Mübarek'te dururdu ve ikinci basamağa çıktı ve Hazreti Muhyiddin Bey'i çağırdı ve bu insanlar geçen akşam gelenler, geç gelenler yemek almamışlar ve onlar geceyi aç geçirdiler. Onların sesleri gökte duyuldu. हज़रत मौलवी साहब ने फरमाया कि हुजूर दुरुस्त है वाकई उनको खाना पहुंचाने में birinci Mesih Sallallahu Vesselam'ın birinci halifesi evet dedi. बनाई जाए Bu cahillikten dolayı oldu. Birkaç kişi gelen misafirlere bakmalıdır ve onlara daima yemek tedarik edilmelidir. Miyadat sahip, hayret sahip हज़रत साहब वल्द मियां खैर मोहम्मद साहब Pasterinda Deragazi Han'dan şöyle diyor, 1903 yılında veya 4 yılında 1903 ben Kadiyan'a gittim. कि मैं कादियान İd bayramdı ve langırhaneden yemek veriliyordu. चला तो आम और खास को की Yiyecek, होने लगी yemek hazırlanmıştı लंगर चला ve तो आम और खास की तजवीज़ होने özel insanlar ve alelade insanlar için yemek ayrı ayrı yapılmıştı ve तो मेरी नीयत में फ़र्क आने लगा ben bu konuda pek kötü hissetmedim. ये माऊद होगा Ben Mehdi gelecektir ve hakem ve adem olacaktır. Fakat burada bir langırhanede bir gösteri var gibi düşünüyor mutfakta. सवात नहीं है Sabahleyin camiye gittim ve Hazreti Mesih Sallallahu Vesselam ezandan önce geldi ve oturdu. तशरीफ़ लाए Molvana Nureddin nerededir dedi. Evet huzur ben buradayım dedi. साहब ने अर्ज़ की कि Huzur मैं हाजिर हूँ
gece bana Allahü Teala bildirdi. Sizin langırhaneniz, mutfağınız sizin tarafınızdan kabul edilmedi. Çünkü geçen akşam bir gösteri vardı ve bu langırhaneye gelenler buradan giderilsin, görev onlara verilmesin ve onlar Kadiyan'ın dışına 6 ay Kadiyan'ın dışına gönderilsin ve işte bu insanlar görevlerinden 6 ay görevinden alınsınlar ve onlar Kadiyan'dan uzaklaştırıldılar. Böyle insanlar, öylesine dindar olan insanlar atanmalıdırlar görevlerine ve Allah-u Teala'dan korkan takva sahibi insanlar olmalıdır. Sabahleyin kahvaltı benim evimde yapıldı. Ben ve Mirza Mahmud Ahmet tepeden baktığımızda nasıl gidiyor bu kahvaltı işi diye. Mesih Aleyhisselatü Vesselam ben kötü düşünüyorum diyen kişi Allah-u Teala'dan af diledi ve bu kötü düşünceler benim kalbimde idi. Bunlar bazen öylesine ileriye giderler ki Allah-u Teala'nın doğru tarafta tutmak istediği kişilere öyle şeyler hazırlar ki bu kötü anlama ve kötü duygular giderilir. Eğer kişi devamlı olarak tövbe ederse Allah-u Teala'dan ona yardım edilir. Çünkü bu hata başka insanlara atfedilmemelidir. Ondan sonra başka bir Hazreti Mevlevi Burhanettin Canvi sahibin bildirdiği gibi Mevlevi Muhriddin Bey ile ilgili olarak onun takipçisi söylüyor, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Berahin Ahmediye yazdığında ben onu okudum ve bu insan bir şey olacaktır diye düşündüm ve gelecekte büyük bir makama sahip olacaktır. Onun için ben bunu görmek istiyorum dedi. Onu görmek için Kadiyan'a gittim ve onun Hüşyarpur'a gittiğini öğrendim. Ondan sonra benim tekrar gelmem mümkün değil. Ona gideyim de Hüşyarpur'da onu göreyim dedim. Onun adresini sordum ve birisi bana adresi verdi ve orada beyaz öküz arabası vardı ve yarı yola geldiğimde o arabayla Hüşyarpur'a geldiğimizde Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bir hizmetçisi vardı ve o İngilizce bir vahiy aldı ve bunu birisi tercüme etmesi gerekirdi. Mirza sahip nerededir? Onu şehirde bulmanız gerekir. Belki her neyse ben onu aradıktan sonra buldum ve kapısını çaldım. Bir hizmetçisi geldi ve benim kim olduğumu sordu. Ben dedim Burhanettin Celham'dan geldim ve Hazreti Mirza sahibi görmeye geldim dedim. Sizin için izin alayım dedi. İçeriye girdi ve derhal Fars dilinde bir vahiy aldım. Nereye gelirseniz oraya gelirseniz o zamanda başka bir zamanda gelmem söylendi. Ben uzakta oturuyorum dedim. Huzurun eğer vakti varsa onu göreceğim. O ne zaman meşgul değilse ben onu göreceğim. Hizmetçi tekrar içeriye girdi ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam tekrar bir vahiy alarak misafir geldiğinde ona misafirperverliğini göster diye ve hizmetçiye söyledi, git hemen kapıyı aç dedi ve içeriye girdiğinde huzur beni tebessüm ile karşıladı. Şimdi ben vahiy aldım dedi ve ben de vahiy aldım Fars dilinde dedim ona ve işte gerçekten vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı biat ettikten sonra çok yüce bir makama erişti. Sadrettin Bey'in oğlu Bahambri'de oturmaktadır, Gurdaspur'da. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bizim dostlarımız eğer size gelirlerse daima onlara misafirperverlik gösteriniz ve onlara bakınız demişti.
eğer bir misafir varsa Kadiyan'a gelen, yazsa sabahleyin gelmişti ve sabah erkenden gelmişti. Mutfakta çalışan birisine yiyecek var mı diye sordu. Geçen akşamdan bayat bir ekmek vardır. Olsun dedi. Ne zaman insanlar gelirlerse bayat ekmek bile olsa siz onlara verin. Bu ekmekler getirildi ve Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem de o bayat ekmeklerden yedi ve misafirlere de verdi. Her neyse işte bu misafirler bu ekmekleri yedikten sonra geri gittiler ve bu bayat ekmekler bile bir sünnettir. Bazı insanlar kızarlar belki, fakat bu ülkelerde hazır ekmekler vardır diyor huzur pazarda. Belki bayatlamıştır ama huzur idareciler yiyecekler vermelidirler tabii ki gelenlere. Başka bir Celender'den Molvi Gulam Kadir Sahab'ın oğlu 1906 Jalsa Salanesi Mescid-i Aksa'da onun bir köşesinde bugünlerde sarayın olduğu yere yakındır. Orada bir mahalle vardı. Hindu Brahman'ın evi vardı ve çok yerin az olmasından dolayı bazı insanlar o evin tepesine çıkarlardı. Ve o Hindu kişi vaad-edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini çağırırdı. Namazı bitirdikten sonra vaad-edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem sabırlı olun dedi ve onlara oraya gitmeye izin vermedi vaad-edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem. Ve orada bir duvar yapıldı ve ayrıca emniyet yeri yapıldı ve hiç kimseye zarar vermesin diye bir yer yapıldı. Ve o eve yakın, satıldı ve camiye katıldı. 2 yıl önce Allah Teala'nın izniyle Mescid-i Aksa genişletildiğinde bütün o bölge alındı. Yani orada şimdi 2500 kişi namaz kılabilir o camide. Hazreti Çırağ Mahmud Sahip radıyallahu anhu Çavduri Hamid Sahip Kara'dan şöyle diyor: bir keresinde vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem çok uzun bir konuşma yaptı Mescid-i Aksa'da asır namazından sonra. Ben duvarın yanında oturuyordum ve çok güçlü bir muhaliflik başladı ve bir kişi cemaate karşı geldi. Huzur konuştuğu sürece daima Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diyordu ve ayrıca şimdi vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı gelmeyeceğim, ne söylemişse doğrudur. Birkaç gün sonra onunla karşılaştım ve ona sordum. Şimdi fikriniz nedir bakalım? Ben bilmiyorum dedi. O zaman her şeyi düşünüyordum. Doğru ne söylemişse her şey doğrudur diyordum. Ama şimdi değil. Eğer bir kişiye Allah-u Teala hidayet vermezse onun kalbi sertleşir. Muhammed Puri sahip ulema arasından duyduğuma göre Kadiyan'a geldiğimde bu ulemaları Kadiyan insanlarını nasıl deneyebilirim? Düşündüğüm şey ulema arasından büyük bir alimi görmüştü ve ayrıca Mehdi'lik iddiasında bulunanını da gördü. Onların bilgilerle doludur ve ahlakları da iyidir. O vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i de gördü ve o hiç belirgin özelliği olan bir şahıstı tabii olarak. Onun bilgisi okyanuslar gibiydi tabii gördüğünde. O alelade insanların durumu da görünmelidir diye düşündü ve böylece Langar'a gitti. Yani 1. Halife Hazretleri'nin evinin tarafında Langarhane'de büyük bir kap vardı ve içinde çorba vardı. Miyameddin sahip oranın
yetkilisiydi. Ben yiyecek istedim. Dal ve ekmek verdi. Ben dal istemem dedim. Yani mercimek. Bana et verin dedim. O bıraktı dalı, mercimeği. Sonra bana et verdi. Şimdi dal ver bana. Tekrar mercimek ver dedim. Tekrar döndü. Bıraktı eti. Tekrar dal verdi. Ve bu denemeyle, bu değişiklikle sadece o insanların ahlakını görmek istiyorum dedi. Ve yoksa mercimeği seviyor mu, sevmiyor mu, eti mi seviyor mu, sevmiyor mu, bunları değiştirerek o insanın ahlakını öğrenmek istiyordu. Onun ahlaki değerinin nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum dedi. Ve ondan sonra yemek yedim ve farklı insanlarla konuştum. Her şey o yemekhanenin insanları da Allah-u Teala'nın kiminle konuşmuşsam hep Allah-u Teala'yı hatırlattı. Her işçi, her şey esas itibariyle benim aklımı Allah-u Teala'ya götürüyor ve beni o kadar etkilemişti ki bu dindarlık vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem o insanların kalbine yerleştirmişti. Sahabelerinin kalbine yerleştirmişti bu iyiliği. Ertesi gün sabahleyin Kur'an-ı Kerim okuyan insanların sesini duydu ve küçük çocukları da yine namaz kıldıklarını gördü ve o da öyle bir çekiciydi ki onlar için, benim için çok çekiciydi diyor. Ve bunlar insanlar tarafından, bugünlerde insanlar tarafından görülmelidir ve çalışanlar da bunlara dikkat etmelidirler ve onların her davranışta öylesine olmalıdır ki onlar vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden biat ettiklerini ve Allah-u Teala ile olan ilişkileri görülmelidir. Bunlar bir kişinin hayatının devamlı bir parçası haline gelmelidir. Dua, Kur'an-ı Kerim okunması sadece 3 gün içerisinde değil, bunlar evlerde de olmalıdır. Munşi Alim sahip söylüyor. Bir keresinde Lahor'dan Kadiyan'a gittim. Ve her gün ona yazardım. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bana çok büyük sevgisi vardı. Ben nereye gidersem bana içeriye gitmemi, bazen içeriye dışarıya gitmemi isterdi. Bir keresinde gittiğimde Kadiyan'a camiye gittim ve bana buraya otur dedi. Ben sana yemek getireceğim dedi vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem. Ben camın önüne oturdum. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem içeriye gitti ve 15-20 dakika sonra geldi ve elinde bir kap vardı ve bunu taptaze hazırlattım senin için. Ben o kadar üzüldüm ki onu niye bu kadar zahmete soktum diye. Fakat onun elinden, nimetli elinden yiyecek yedim. Ve Allah-u Teala'ya şükrettim ve akşamleyin bana şimdi dedi burada uyu dedi bana, burada yat dedi. Ve o camiye pencereye yakın bir odaydı. Bütün gece uyuyamadım ve devamlı olarak dua ediyordum. Ve bu Mesih sallallahu aleyhi ve sellem devamlı olarak dua ediyordu. Acaba dedim benim bir cehaletimden dolayı bütün ben uyumadığım için acaba Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i mi uyanık tuttum dedi. Ve sabahleyin geldi. Şimdi kalk dedi. Şimdi namaz zamanıdır. Hemen kalktım ve Mescid-i Mübarek'e gittim. Ve ondan sonra ezan okundu. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Hazreti Mia Mevzi Vezir sahip, Buhari sahibin oğlu şöyle der. 1885 veya 86 yıllarında Hazreti Sahip, Molvi Sahiban, bütün Molvi Nureddin, Molvi Kerim Sahip, diğer arkadaşlar, ben de dahil olmak üzere yuvarlak odada, Kadiyan'da yuvarlak odada yemeğimizi yiyorduk. Orada kıyma vardı yiyeceğin içinde. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem onu ayırdı ve bana bir yemek vermedi. Ve düşünüyordum, bu yiyeceği başka mollalara verdi, bana vermedi. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra o kabı benim elime verdi ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bazen
ऐसी सूरत हाल बाज़ होती थी Bazen ख्याल आया और bir şey düşünürdü ve kendi arzusuna göre vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem o arzuyu hemen yerine getirirdi. Onun anlayışı, duygusu, yani yanlış duygular hemen giderilirdi. Mevlevi Mukarrem'din iddialara başladı ve her gün vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Gurdaspara gidiyordu ve benim alışkanlığım öyle vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem almadan yemek yemeye başlamazdım ve otururdum orada. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ve misafirler için bütün o yiyecekleri gönderirdi. Bir keresinde Hafız Hamid Ali sahip benim yemeğim neyse onu bana verin dedi. O gün Hoca Kemalettin sahip, benim arkadaşları da oradaydı. Onun bütün yemeği yiyip bitirdiler ve benim için hiçbir şey kalmamıştı. Hafız Hamid sahibe kızdım ve yemek yemeden yatağa gittim. Sabahleyin vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Hafız Hamid Ali sahip sordu ve yemeği pişiren kişi kalkmadı ve bizimle bize kızdı dedi. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem cama gelerek bir pencere, mutfağın önünde pencere vardı ve beni çağırdı. Ben sesimi çıkartmadım, hiç cevap vermedim ve gene beni çağırdı ve tekrar ben sesimi hiç çıkartmadım. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem mutfağa geldi ve delikanlı ne oldu dedi. Niçin yemek hazırlamadınız? Hafız Ahmet Ali sahip akşamdan beri kızgın. Huzurun yemeği bitirdikten sonra bana getir yemek dedi. Orada yemek kalmamıştı. Onun için ona yemek vermedim. Ondan sonra Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ona yemek ver. Herkesten önce ona yemek ver dedi. Hafız Ahmet Ali sahip başka insanlardan önce yemek almazdım ben o zaman. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bir kilo süt ona, her gün 1 kilo süt getirin ona dedi. Ben uykuda gibiydim ve hemen ayağa kalktım ve yarım saat içerisinde yemek hazır olacaktır dedi. Ve ben böylece çabucak yemek hazırlandı ve ona yemeği verdim. Ben de merdivenlere çıktım ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bugün ne sihir yaptı dedi. Ben size daha sonra söylerim. Ertesi gün saçını boyattı ve bugün ne o kadar çabuk hazırladın ki yemeği dedi. Ben yalnızdım. Huzur dedim. Ben ateşe et koydum. Yani pişirmek üzere ve huzur ona sebze de ilave et dedi ve yiyecek hazırdı ve huzur çok memnun oldu. Şeyh Mustak sahip, Ömer sahibin oğlu şöyle diyor. 1901 veya 1900 veya 1901 yılında vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Mübarek'teydi. Öğlen namazıydı ve namaz kılanlar oradaydı. Namaz kıldıktan sonra konuşmaya başladı. Birisi dışarıdan geldi ve insanların omuzlarından atlayarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e yaklaştı. Dışarıdan geldi ve hemen vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e yaklaştı. Bu gayretle bir kişinin türbanı sarığı yere düştü. Ve buna şikayet mektubu yazdı bununla ilgili olarak. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu okudu ve orada kendi evinin penceresine çok yakın olarak durdu ve bir müddet onunla konuştum ve sessiz kaldı. Ondan sonra Mevlevi Hoca Efendi geldi ve 15-20 dakika konuştu. Benim birinci Halife Hazretleri hala hatırlıyorum ne dediğini. Ben bugün size çok kötü bir şey söyleyeceğim dedi. Benim kendimden değil ama bana talimat verildi. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem talimat verdi. Ben bu mesajı size iletmem istendi ve ben bunu söylüyorum size.
Bugün dedi Birinci Halife Hazretleri, sizin imamınız dua etmektedir. Ve bizden bir kuru dal kesildi. Ben dua ediyorum bugün. Bu ağacın kuru dalları kesilmelidir. İmanlarında güçlü olmak istemeyenler kesilip atılmalıdır. Bu da Birinci Halife Hazretleri tarafından da belirlenmişti. Kendi başınızı vurmakla Allah-u Teala'ya yaklaşamazsınız. Siz bu yakınlığı edinemezsiniz. Başka insanların omuzlarından atlayarak Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaşmak istiyorsunuz. Böylece Allah-u Teala'ya yaklaşamazsınız. Bunu yapmakla yapamazsınız. Bu ancak bugün de diyoruz, çok eğitim görmüş insanlar bile başkalarının omuzlarından atlayarak daha yaklaşmaya isterler. Nerede yer bulurlarsa oraya otursunlar ve orada herhangi bir kişiye zarar vermesinler. Başka kişilere, özellikle calsa esnasında büyük sayıda insanlar olduğunda ilk gelenler ilk önde otursunlar ve daha sonra gelenler hiç ara bırakmadan otursunlar. Böylece insanlar atlamaz. Hz. Gulam Sahab Navaval'dan Pulan Bahar'a şöyle diyor: Jalsa Salana 1904 yılında ki Jalsa'ya diğer Ahmedilerle katılmak için Chaudhry Sarfraz Sahib, Mirza Jalaluddin Sahib, Chaudhry Hakim Sahib ve bütün bu insanlarla beraber bir araya gittik ve biz gece vakti trenle gittik oraya. İlk önce biz Batala'da indik ve camide zamanımızı geçirdik. Sabahleyin Kadiyan'a geldik. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir konuşma yapıyordu. Hz. Mirza Beşir Ahmet'in Bakara suresi okunuyordu ve nefs-i ammara ve nefs-i mutmainne yapıyor. Bütün bu konular konuşuluyordu. Nefs-i ammara insanı kötülük yapmaya ister. Lavvama kişiyi iyi şeyler yapmaya azmeder ve ondan sonra bazen her ikisi arasında bir çaba vardır ve bazen hakimdir, kötülükler hakimdir, bazen iyilikler hakimdir. Ve burada arasında bir çelişki vardır, çekişme vardır. Günahlar alındığında kişi mutmainnaya ulaşır ve daima tatmin olur. Çünkü siz bunu edindikten sonra ilk dönemde yani kışkırtan ruhla arasında zorluklar vardır. Onlar birbirleriyle çakışırlar. Fakat bazen iyilik yukarıdadır, kötülük aşağıdadır. Bazen o ters, bazen değişir. İşte bir ayeti kerimeyi okuyarak dindar insanlar öyledir ki onlara öyle bir kap verilir ki orada sanki kafir vardır. Bu ayet-i kerimeyi okuduktan sonra bu çeşit içecek serinlik verir ve aynen işte bunun gibi tatmin olan ruh, yani nefsi mutmainna, yine bu ayet-i kerimeyi okudu ki o kapta içecekler vardır ki bu içecek vardır. Bu zencefil gibidir. Zencefil vardır ve o içecek öyle tatlıdır ki aynen bunun gibi bu nefsi mutmainne olduğunda iyilik ve güzellik oradadır ve kişi hiçbir zaman kötü düşünmez. Özellikle ben bu nasıl sahabeler
Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in bu ifadesini dinlemişler ve nasıl ondan istifade etmişler ve böylece öyle sade kelimeler kullanıyordu ki ve insanlar onu anlıyordu. Bu düşüncelerle insanlar, calsaya gelen insanlar konuşmaları dinlesinler ve ayrıca bundan istifade etsinler. Manevi olarak ve entelektüel olarak bütün bunları hatırlasınlar ki böylece bu bilgiyi, maneviyatı diğer insanlara da yaysınlar. Hazreti Dr. Muhammed Din Sahip Banu Hospital'ının görevlisi 1905 yılında hatırlıyorum diyor. Ben posta vasıtasıyla biat oldum, biat ettim ve 1905 yılında onun elinden daha sonra biat ettim ve bu Jalsa zamanındaydı. Ben o zaman 20 yaşındaydım ve tıp fakültesinde öğrenciydim ve birçok insanlar biat etmişlerdi. O bir sarık vardı. Bütün insanlar elini oraya koymuşlardı. Şeyh Tahmur Sahab oradaydı ve o daha önceden de biat etmişti ama yine de oraya katıldı o biada. Şeyh sahip Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e yakındı ve ben elimi ona koydum. O sözleri söylerdi ve biz de tekrar ederdik ve o biadın kelimelerini söylerdik. 5 doktor ve öğrenci biz izin istedik. Orada kalın dedi. O vasiyet kitabı o zaman basılmıştı ve bize onların kopyalarını verdi ve biz izin verdi. Vasiyetin kopyalarını aldık ve Lahor'a gittik ve tıp fakültesinde Lahor'da öğrenciler arasında ben de vardım ve belli hatalardan dolayı greve gitmiştik. 1906 yılında bazı Ahmediler de buna katılmışlardı. Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bunu öğrenince Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem talimat verdi. Böyle harekete katılmak ve İslamiyet'e aykırıdır dedi. Bu cemaatin uygulamasına aykırıdır dedi. Onun için okulun müdüründen özür dileyin ve tekrar okula gidin. Biz tekrar fakültesine gittik. Ne olur lütfen öğrencilerimizi affediniz ve onlara tekrar yer veriniz fakültenizde. Biz tekrar izin aldık ve oraya fakülteye girdik. Gazetede bir makale yazıldı ve Mesih'in 5 takipçisi Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in kritik ettiler ve cemaati kritik ettiler. Diğer öğrenciler de özür dilediler ve tekrar fakülteye katıldılar. Ben birçok mektup aldım ama diyor huzur, şimdi başka bir yere konulmuştur. Bu grevle ilgili olarak ne olmuştu? Ben bunu hutbelerimde de yine söylemiştim. Chaudhry Gulam Sahab Mısra Sargoda'dan şöyle diyor, 1907 yılında Jalsa günlerinde Perşembe günü sabahleyin Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem sabah yürüyüşüne çıkmıştı. Orada geniş bir toplantı vardı ve insanlar ellerini onun etrafında tutarlardı ve o aralarında yürürdü, o insanların arasında. Aynen sanki insanlardan zincir yapılmış gibiydi. Ve benim sahabelerimle beraber, arkadaşlarımla beraber bazı insanlarla Chaudhry Mia Gondal ve diğer insanlarla birlikte biz beraber tartışıyorduk. Eğer mümkünse sabah yürüyüşüne çıkarsa biz onun etrafında bir zincir yapalım ve onu daha yakından görürüz diye düşündük ve insanlar sabahleyin onu beklediğini gördüm. Hiç kimse bilmiyordu ki hangi taraftan gelecekti, kimse bilmiyordu. Belki şu bölgeden veya bu bölgeden gelecek diye düşünüyordu. O bölgede insanlar koşarlardı hemen. Bu böylece uzun müddet devam etti ve sonunda
Biz onun kuzeyden geleceğini, kuzey bölgesinden geleceğini öğrendik ve hemen oraya gittik. Ve o gelir gelmez kapıdan çıkar çıkmaz hemen derhal etrafına aldık. Ellerimizle ona bir zincir gibi yaptık ve ansızın büyük bir kalabalığın ortasında Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem geri geliyordu ve ümidimiz burada bozuldu ve bütün grup o geldi ve biz çaresiz kaldık ve ağacın altında Mesih sallallahu aleyhi ve sellem insanların elini sıkmaya başladı ve birisi Allah-u Teala bana haber verdi. İnsanlar geniş miktarda gelecektir diye. Ve ondan sonra Pencabi dilinde konuşmaya başladı ve sizler hiçbir zaman sizler yorulmayınız ve hiçbir zaman şüphe göstermeyiniz. Bu vahinin yerine geldiğini ben öylesine güzel olarak yerine geldim ve insanlar Arapça olarak da bu vahiy insanlar her ülkeden gelmeye başlıyordu ve bu vahiy ne güzel yerine gerçekleşmişti. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem işte bunu söylüyordu. Molvi Muhammed Han sahibinin oğlu Vadiden Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'i bir konuşma yaparken gördüm ve şöyle calsa Hazreti Meşi Rahmet'in evinde oluyordu ve o tahta merdivenlerden aşağı indi ve ondan sonra hayatın bağlılığıyla ilgili olarak konuşuyordu ve o zaman insanlar kendi hayatlarını bağışlamalıdır diyordu. Ve onun için bir sandalye verdiler ve o sandalyede oturarak konuşmaya başladı ve herkes burada bulunanların hepsi benim alametlerimin bir parçasıdır. Burada oturanların hepsi farklı ülkelerden gelenler de esas itibariyle vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçekliğinin kanıtıdır. Ve bu alametleri gerçekleştirmek için de kendimizde ilahi değişiklikler getirmemiz gerekir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişinin amacı da buydu. Daha başında bazen konuşmacılar belli şeylere önem verirdi. O öyle değildi. O yavaşça konuşurdu ve kendi eliyle göstermezdi ve elinde bir küçük sopa bulunurdu. Onun konuşmaları öylesine çekici ve öylesine güzeldi ki, öylesine sakindi ki, sakin sanki bir doğal makine gibiydi ve Allah-u Teala sanki onu kurmuştu oraya ve onu çalıştırmaya başlamıştı sanki. Nebi Bahş sahip şöyle diyor, 1887'deki calsada birçok insanlar vardı. Saat 10'da çaydan sonra Büyük Cami'ye Mescid-i Aksa'ya gidilmesi için emredildi. Ben de oraya gittim ve bu benim son şansımdı. Allah-u Teala beni bu büyük kişinin cemaatine katılmama nasip etti ve bu cami bugünkü gibi büyük değildi. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem sonunda geldi ve Molvi Abdülkerim sahip Nişan-ı Asmani adlı kitabı gösterilmesini istedi. Fakat ben vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne baktım ve onun elbisesine baktım. O aynı benim okul günlerimde gördüğüm aynısıydı. Asmani Fesla adlı kitabı dinlerken ben kendi düşüncelerime dalmıştım ve kendi kararımı vermiştim ve aynı manevi ruhu ben gördüm ve ben okul günlerimde de bunu görmüştüm ve aynı kişidir diyordum. Zeynel Abidin Veliullah Şahib'in belirttiğine göre o günlerde Mesih sallallahu aleyhi ve sellem vahiy almaktaydı ölümüyle ilgili olarak. O günlerde Calsa Salana Mescid-i Aksa'da yapılmaktaydı. Huzur o hitap ederek Fatiha suresinin anlamını açıklıyordu ve ubudiyeti yani ibadetin anlatıyordu ve kişi
ibadetin şekline girdiğinde onun durumu sanki bir demir gibidir. Ateşe atıldığında bir ateş aynen ilahi sıfatlarla dolu olduğunda bir nasıl demir ateşte yanmazsa ama o demirin kalitesi hala oradadır. İşte kişi bir insanoğludur ama Allah-u Teala'nın sıfatları onda olduğunda onun davranışlarında görülmektedir. O onun niyeti değil, esas itibariyle o Allah-u Teala'nın talimatı altındadır ve bütün yaptıkları, bütün söyledikleri Allah-u Teala'nın talimatlarıyla olmaktadır. İşte bu konuşma, bu tabi olmak daima bütün Ahmedilerde olmalıdır. Bu gerçek Müslüman olmanın bir göstergesidir. Vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in arzusu buydu ve bunun için gönderilmişti. Hazreti 1906 calsasıyla ilgili olarak Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem ölümünden bahsediyordu ve benim ölümüm yaklaştı diyordu. Benim durumum, benim cemaatimin durumunu düşünmekteyim ve üzülmekteyim. Aynen bir çocuğu annesi ölecek, ölümünü düşünen annenin üzüntüsü gibi düşünüyordu ve Allah-u Teala ben öldükten sonra benim cemaatim nasıl olacaktır diye düşündü. Fakat Allah-u Teala bana söz verdi. Vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in cemaati devamlı olarak gün be gün ilerliyordu. Sadece sayı bakımından ilerlemesi önemli değildi. Bizim kendi maneviyetimizle ilgili olarak düşünmemiz ve onda ilerlememiz gerekir. Ve bizim imanımız ve gelecek neslimizin imanlarıyla ilgili olarak çok çalışmalıyız. Sadece bu iman bizim kalbimizde değil, ayrıca bizler bu imanı gelecek nesillerimizin, çocuklarımızın da kalbinde yerleştirmeliyiz ve bunun örneğini ortaya koymalıyız ki böylece bizler vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in dualarından nimetlenelim ve böylece bütün bizim üzüntülerimiz gider, alınır, götürülür. Bütün bunlar bizim Allah-u Teala ile olan ilişkilerimizde bizi geliştirir. Vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem sahabelerinin bu olaylarından bahsetmemin amacı örnekleri önümüze koymak ve bu kaynaklarla sahabelerin nasıl kendi sevgilerini, vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem olan sevgilerini nasıl ifade ederlerdi ve nasıl onlar vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e bağlı olurlardı ve nasıl vahiy alırlardı ve bu vahiylerle daima bu hidayetle hareket ederlerdi. Allah-u Teala bizlere de hidayet versin ve bizler de daima onların örneğini takip edelim. Yani hiçbir şekilde onun hoşnutsuzluğunu kazanan davranışlarda bulunmayalım inşallah. Amin. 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 Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.